Para ir terminando, yo ya me tengo que poner a armar todo. Conseguir la lámpara. Me costó un poquito porque no es fácil conseguir la lámpara de tablero de ahí. Le cambié estas dos lámparas que son las chiquititas. Se las cambié porque estaban negras ya que tengo desarmado, las cambié. Bueno, les dejo ahí cómo se saca para cambiar las luces de tablero. Den el manito arriba. Nos vemos.